berikut ini adalah efek dari bautnya. Ini kebanyakan ini kalau sudah sering dibongkar pasang, lepas, akhirnya skrup ini aus. Ini tidak bisa dikencangkan lagi, jadi dia muter terus. Nah, efek dari skrup ini nanti tidak bisa menahan dari bearing ya, bearingnya ini. Terus kemudian juga akan terdampak goyang. Dari bearing itu tidak bisa permanen karena casingnya ini sudah tidak lagi mampu menahan, jadi saat dinyalakan seperti ini. Bisa didengarkan ya bunyinya. Itu bukan karena dari armaturnya itu ataupun kumparannya sudah tidak normal ataupun mau terbakar, bukan. Jadi ini karena casingnya sendiri dari skrup sudah tidak lagi bisa menahan dari bearingnya. Untuk solusinya seperti berikut ini. Kita lepaskan semua skrupnya. Ini saya menggunakan tabur 3,5, terus kemudian nanti untuk bautnya ini adalah 4 mili kurang, 3,7 atau 3,8. ini bautnya. Jadi untuk lubangnya ini sekalian kita bor sampai tembus ya, sampai tembus ini semuanya. Udah ya, di sini sudah kita bor sampai tembus semua. Ini juga semuanya sudah. Untuk panjangnya baut sendiri bisa menyesuaikan, mungkin dari merek bor lain hampir sama, tapi nanti bisa menyesuaikan, siapa tahu untuk casingnya ketebalan berbeda. Untuk yang sebelah sini agak panjang ya, ini yang bagian sini pendek-pendek sini, dan atasnya ini agak panjang. Kita langsung masukkan saja seperti ini.
jangan sampai bentur tembus. Kemungkinan kalau mau diberi baut juga bisa, nanti ada diperpanjang lagi bautnya. Karena tadi lubang matabur 3,5 dan bautnya menggunakan lebih besar, jadi ini otomatis membentuk berat sendiri ya, jadi dia terbentuk berat. Bagian sini juga semuanya. Di sini sudah tebal, di sini ada baut agak panjang ya, terlalu panjang, nanti bisa diganti dengan yang sesuai di sini. Atau bisa juga teman-teman seperti ini ya, ini dibalik. Kalau tadi kan yang kepala bautnya dari sini, sekarang murnya saya masukkan di sini. Ini lebih kuat lagi karena menggunakan mur juga. Nah, seperti ini ya, tapi ini kita balik yang bautnya dari sini agar ini tidak muncul di permukaan terlalu banyak. Bisa agak diperbesar lubangnya agar kepala bautnya ini nanti tenggelam ya, agar ini nanti tenggelam. Menggunakan matabur 1/2 mili untuk memperbesar ini, kita perbesar lagi sedikit saja ya, agar nanti kepala bautnya bisa tenggelam. Di sini kita akan menggunakan mur, namun cara pemasangannya dibalik. Di sini tempatnya mur dalam. Ini untuk yang tadi pertama itu menggunakan matabur yang besarnya sama dengan baut yang akan kita gunakan ya. Jika tidak ingin menggunakan ini baut, itu harus matabur lebih kecil dari besarnya bautnya yang akan dipakai, jadi akan nanti di sini bisa terbentuk berat ya itu. Tapi ini saya akan menggunakan ini agar lebih kuat, menggunakan baut ya, mur dan baut. Oke, seperti ini pasangnya. Terus juga
ini sudah selesai semuanya. Jadi ini kepalanya sudah datar ya, datar ini di dalam ini juga, jadi tidak mengganggu ya, semuanya sudah. Nah, kita tinggal coba bagaimana setelah casingnya bisa kuat kembali, apakah masih ngorok ini. Sekarang kita coba apakah ini nanti masih terdengar suara seperti ngorok ya. Suaranya sangat halus ya. Kalau tadi ada sedikit bunyi dengoran ya, sekarang suaranya lebih halus. Seperti baru lagi ya, ini sangat rapat. Jadi kebanyakan kendala dari mesin bor itu kalau sudah sering dibongkar dan dipasang lagi, ini tempatnya ini yang di dalam itu pasti aus, dan kalau aus ini tidak bisa lagi dikencangkan, maka di sini akan berongga. Kalau di sini berongga, maka bearingnya akan mudah bergerak. Jadi saat dinyalakan terjadi medan magnet ya, secara otomatis medan magnet akan menarik. Jika bearingnya itu longgar, maka dia akan mengenai dari sepulnya tadi. Jadi armatur dengan sepulnya bertabrakan ya, agak sedikit ada goresan. Jadi seperti ini, ininya seperti baru lagi ya. Jika tidak ingin menggunakan murnya ini, teman-teman bisa melubanginya ini lebih kecil dari baut yang akan digunakan ya. Jadi nah ini tabur lebih kecil dari bautnya ini tadi ada sekitar 3 mil 3,5 ya, sesuai. Dilubang dulu. Jika ingin menggunakan baut, maka untuk pengeborannya ini nanti bertembus sama besarnya dengan baut ya. Kemudian di sini banyak yang awalnya tadi kepala bautnya di sini, kita balik dari sini ya, kita balik. Kemudian yang di sini kita pasang mur agar bisa masuk ya, ini. Baik, sekian dulu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.